nami, tortor nami, dohot si raja ni amangboru nami. Baen damang di hami gondang sitiotio, las pandomu tu hasahatan, gondang damang sian i. Di haroro ni hulahula nami dohot rombongan na saluhut. Lok ma hita na tolu, he. Asa baen damang ma di hami gondang padomuan i, dapothon damang pande nami. Iyo. Gondang damang ma. Siap hita, siap hita. Apa hita? Siap hita, jalo. Inong sahat hamu tutu di pogu ni alaman nami di jolo Sibaganding Tua. Na martua na marsangap di bagasan pesta las ni roha di bagasan tingki on. Tung mansai tangkas jala las ni roha nami raja ni tulang. Di hasasahatmuna di bagasan tingki on di bagasan hipas on. Alani raja nami raja ni tulang. Di hasasahatmuna i asa marbaliga ma hamuna. Dia ma baliga na sibaligaonmuna, dia ma barita na sibaritaonmuna, angka raja nami raja ni tulang. Asa tung tangkas ma raja ni hula nami marbawa. Songon i ma sora nami angka raja nami, dame ma jala horas. Amangboru na basa di ombas partingkian on. Di na ro hamu di ari na salpu tu tonga ni jabu nami Sibaganding Tua. Di na pasahathon ni angka soramuna na uli na denggan i. Nunga hujangkon hami. Marhitehon ni angka ulanta. Di na maningkopi ni angka na salpu muse. Sadari on ma amangboru. Di na boan anak dohot boru tu Tuhanta. I ma mangalap pamasumasuon pardongan parsaripeon i. I ma tutu. Tole, setor sama tejo. Mana teriku ya. Raja nami, raja ni tulang, di na ro hami manjala salompo i, di na mardos ni tahi ma di langka ni anak nami na naeng telamu, borumuna dua parumaen nami, i ma tapesta di bagasan ari on. Raja ni tulang, tung mansai las roha nami marningot di haroromu saluhutna hulahula nami nang songon i hulahula ni hulahula nami na ro di partingkian on. Marhite di haroromuna tulang, tung tangkas hubereng hami holongmuna na maranakhon i. Adong diboan hamu tutu i ma songon parbue ni tanganmuna. I ma angka na nidatangan ni tulang nami sian balian, marhite boras ni panitionding manang boras ni riburribur. Asa jumpang ma tutu songon hata ni natuatua. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tondinta di hita na marhula na marboru tu joloan ni ari on. Julujulu dalan ni angka pangomoan. Masuk musik. Lima salam kopi. Salam musik. Tio, tio. Tio, tio. Marhite pesta las ni roha raja nami, raja ni tulang. I ma di langka ni anak nami dohot parumaen nami di na manjalo pamasumasu pardongan saripeon nangkin. Dison angka raja nami, raja ni tulang, adong hupatupa hami sipanganon na parsaudahonmuna. I ma marhite ringga na las, aek sitiotio dohot jut na martanggotanggo na nidopan. Raja nami, raja ni tulang, ndada na mangkuling hami. Tung songon on dope tung dipasupasu ni Amanta Debata na boi tarsombahon hami tu hamu raja nami di partingkian on. Tung mauliate pe so sadia angka raja nami, raja ni tulang. Sipanganon na boi tarsombahon hami tu hamuna parsaulianmuna. Las ma roha ni daging na las ni tondimuna. Anggiat tung tarhamonang raja nami, raja ni tulang. Dipasupasu Tuhan angka ulu tangan nami, gabe na niula sintor pinahan. Adong patupaon nami muse di angka pesta las ni roha. Marhite sipanganon na jumangga na nunga pongki bulu nami. Anggo partingkian on raja ni tulang, hata ni tutu ma nami, tingki na tinopa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe sipanganon na boi na niparsaulihonmuna. Tuhanta ma mamboan marhite angka pasupasuna. Horas jala gabe ma raja nami. I ma hulahula, hulahula ni Barat, marga Barat. Na pasahathon dengke upa i ma na huboan hami sian tio. Dengke horas. Anggo mangupa ma hamu partondionmuna tu halido si raja ni amangboru. I ma tutu. Songon on nuaeng. Las ma roha ni badan, las roha ni tondi. I ma na huboan hami na sian aek tio, asa songon pandohan ni natuatua parjolo ma hita, mago ma inna na marharto, na niagatan ni robean. Horas ma hami na mangadean tu gandana bangun na manjalo. Nang pindahan be, nang boi hita mangan. Habis pindahan. Jadi songon i ma tu hita na marhaha tu na mardongan tubu. Anggo jambar, jambar jua do, mata bagi organe. Oke, Pak. Buka pucuk guli tu so. Oke, ayo, Pak. Sabar, Yuda, ayo, sabar. Sabar, maju. Halo. Oh, no. Tenang, Joko, tenang. Masa ada bikin naik. Sabar ma jo tulang, Juda. Bikin naik masih di atas. Salah perkiraan na lompai nangkin i. Olo. Santabi jolo di hamuna jo raja ni amangboru. Marumur iba 50 taon na ro. Daging na gosok. Olo, olo. Langsung. Olo. Manggurgurina saluhut sude angka pansarian parlabaan. Olo, pamasuk ma tu sambu ni tulangta i sude. Asa gurgur parhorasan gabean parlabaan. Ula, ula potong hami hamuna. I ma angka uli nami di paradaton, tulang ni hela nami, I ma marga Manalu, didok goarna si Jalo Tintin manang na partutu. Angkang doli, disandihon rohana mandapothon hamuna, i ma na pasahathon so sadia sinamot na godang na hujalo hami sian boru nami. Asa dia ma nian angkang doli, disandihon asa gabe sisada boru hita, i ma di boru nami on. Di ari marsogot, hami ma di jolo, hamu ma di pudi. Alai molo mangalualu, boru tontu hamuna. Hamu ma di jolo, hami ma di pudi, na laho mandongani hamuna. Tung so sadia nuaeng na hupasahat hami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna manjalo, asa songon pandok ni natuatua parjolo ma inna, ndang hea dihadulang parasaran ni satua. Angka sinamot so sadia na hupasahat hami tu hamuna, i ma sinamot ni borunta, las ma roha ni badanmuna manjalo. Naung resmi hujalo hami tintin barangkup sian bere nami, i ma hita. Na patuduhon tangkas sisada boru, sisada tangiang. Sai anggiat ma pintanta tu Debata, sai martanda ma songon tubu, marsipatu songon dalan, dipasupasu Tuhan ma bere nami dohot borunta, sai dipatudu ma dalan na uli, dalan na denggan, parsarian, jala jumolo pintanta tu Debata, sai jolo gabe ma di angka borunta di pomparan ni Pardengkiran. Didok na tuatua, tubuan langkat, tubuan singkoru, jolo tubuan batua, tubuan anak ma ho bere, dohot ho boru, donganmuna saur matua, pomparan ni Pardengkiran. Jelas dohononku muse, asa balintang ma pagabe, undang sitarion, ari tama gabe nunga hita masipaolo. Gabe dijalo bapakmu sinamot na godang i na hubagihon hami tu bapakmu. Boru, di ari marsogot di jabu nami ho Hutabarat. Alai molo di jabu ni bapakmon, ho boru Manalu. Molo adong marsogot, manang songon sotik di partuturanmuna, unang ro tu Muara Noja, unang ro tu Ranyade, unang ro tu Sigarang, tu dia ho ro? Tu Siberdiang, on do bapak. Molo asa dalan hami dohot bapakmon, molo manang na dia didokkon hela nami on, pos ma roha, na boi do bantu nami on boru da. Nuaeng gabe bapakmu ma, i ma tulang ni hela nami. Alai sada ma hami dohot angka doli nami paradaton. Asa baen hamu ma musik na hombar tusi. Nang mulai ma hita marsundat i. Mulai mardongan borungkon dohot anakmuna on, mulai gabe parumaenmuna borungku, anakmuna gabe helaku. I ma tutu. Jadi, nunga ro nami tu mangampehon ulos pansamot tu ho. Ini ko tu ho, iya, iya. Dua deh, tu, pasahat. I ma bereng i tu. Na marjindohon, pemain. Pajolo hami. I ma bereng i tu. Sai, sahat ma na uli, sahat denggan ma tu ito. Ito, pajang ma tu ho. Na parmumbu dohot na bereng on. Ni harani on, dohot parmumbu. Jadi dia ma marsogot, malak ito. Nuaeng urut, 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 ito. Paboa, naung tolu ari hita, artina, borungku gabe parumaenmu, anakmu gabe helaku. Amang pande nami, naeng pasahathon ulos pansamot ma, tulang nami, baen ma jo musik na hombar tusi. Junior Saribu. Ndang na so di au, di au, ndang na. Ia do situtu tu au, tulang. Dah. Ia mulai sadari on, apa bilang tu au, tulang. Amang. Amang, simatua. Jadi, tina ndang na gabe sadari on be, ndang na au. Baru dak komplain 5 taon. Oh, ini gitu, gitu lah. Ini. Jadi, kurang sedikit juga kok. Oh, udah, udah, Mang. Kalau dia tuh ibadah syukur di pikiranmu. Paboa tu au. Songon dia hata ibu kau tuntun tu mengenai asal kan paboa tu au. Oh, iya. Jadi, nuaeng paboa dongan jalo ni pangasuh-asuh hamuna. Sian bagas joro ni Tuhanta marhite na putra sadari on. Ro do hami simatuam, angka tungganeng nang bau, laho pasahathon ulos pambubuk tu mandan hela. Jadi, tanda ni on, asa diantusi hamuna, mambubuk hamuna, unang gabe adong roha di antara hamuna dua, na gabe roha na so hea, na hata sirang. I ma tutu. I do. Jadi, nuaeng, hela, hela na muruk kan, nangga bila. Jadi, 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 kan? Oh, iya. Hela. Waktu inang. Songon dia pe inang, ulos na binoan ni bapakmu tu omakmu, kaidan do iboto. Manangis pasahaton nami tu hamu, nang merek hamu ni dana. Jadi, pasahat hami ma tu hamu ulos on, sai anggiat ma mangulosi badanmuna. Molo mangulosi tondi, Debata Jahowa do. I ma tutu. Sipatangiang hamuna, hatangku tu hamuna. Terakhir, jumolo ma lului hamuna harajaon ni Debata, dung i lehononna ma di hamuna angka ondeng. I ma tutu. Unang marsogot, siholan larat, karejo hamuna, karejo, holan mangejar duit, holan mangejar hepeng, larat hamu Tuhan. Toka. I do. Alana au, mauliate ma inang, mauliate ma inang, na martuhan sangat luar biasa. Luar biasa. Luar biasa, molo martuhan. Pasahat ni Tuhan i, i do pangalualuanta tu nomor sada. Tujuan bisa, bisa ni mangoli. Tangiang ma saluhut asa paruli. Ura jolo suruh. Pakai musik. Ulos pambubuk. Mandarmu. Mandar hela. Mandar hela. Ya, suruh ke mana? Iya. Kamu besok di dia, nang ngomong menang. Asal ngomong. Ini boy, cuma ada apa manian. Kampung mu tidak ada tulang ade. Ai mela. Ai beda beda kon dong, beda mudi dong musim dong. Tu parjujian pe bokana asal pamodang-modang ade bulu bui unang. Unang tu paradaton ma. Iya. Tu gareja. Nang songon i tu boru nami. Dongan sahat na tu hamuna ulos panggopol. Alana songon pandokon na tua-tua boru, denggan na huta Sarulla Jae, umdenganan do huta Singkua, denggan ma ho boru marsimatua dohot mardongan sahuta unang hatop dipajae boru. nasida. Dison ro do hami sian ibotomu. Sotik, gedong, cendramata sian hami. Las ma roham manjalo on, songon i tu hamu na dua, las ma roham tutu. Jala unang bereng sian cendramata ni, nilai na alai bereng ma sian ias ni roha nami mangalean tu ho ito. Jala tangiang marsitangiangan ma hita, asa adong hahipason di hita. Jala maranak marboru ma hamu tu joloan ni ari on. Pangidoanku tu ho itongku, gabe ma ho jala horas. Nang songon i burju ma ho marsimatua, jala burju ma ho marnatua-tua. Tarsongon i tu laengku, jala burju ma ho marsimatua, jala burju ma ho tu itongkon. Marsianjuanjuan ma tutu hamu, jala lehon ma las ni roha tu itongkon saonari sahat tu saleleng ni lelengna. Jadi pasahat ma tu itongku cendramata on, las ma roham manjalo on ito. Mauliate ma. Gabe jala horas. boru di londong natuatua. Tu ibana na tubu boru dongan. Jadi songon i boru dohot hamu hela. Dison ro do hami, i ma simatuamu, tungganamuna, tulangmuna, amang bao, inang baomuna, na pasahathon ulos holong tu hamuna. I ma ulos siganjang rambu, sitorop rambu. Asa anggiat ma ia boru dohot hamuna hela. Songon pandokkon natuatua parjolo, tio ma inna i sumur ganjang aek di bondan. Tio ma parsaulian di hamuna, anggiat ma ia sitorop pinop rambu. Jala siganjang umur. Oke. Molo tung pe pastoral biasa, memang gabe badan abang dari hambatan. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. berbahagia. Selamat berbahagia. Atas pesta perkawinanmu dohot pangadationmu. Molo hami, ya, kali kedua ma hami dalam tahun ini, ya, dalam 2 tahun berturut-turut. Tahun kemarin tanggal 13 Februari, persisnya anggikon marpesta perkawinan. Ingat, 10 hari ke depan kau berulang tahun 1 tahun perkawinan. Iya, iya. Potong kena. Tanggal 3 Februari perkawinanmu na dua. Momen yang sangat berarti, hari yang sangat bahagia, ingotonmuna na dua. Ya. Alani tuk ninna porda, sangkalan ma sibarati, tulus ma tong songon goarmu anggia sinangkap ni roha, dipadao Tuhanta do angka sipangampati. Emma tutu. Emma tutu. natuatua, tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar, hupasahat hami ulos raja on. Sai siganjang umur ma hamu, huhut ma sitorop pinompar. Emma tutu. Marhite las ni roha di bagasan tingki on, i ma sian tongatonga ni parsahutaonta Huta Sidimpuan on. Naung marlas ni roha hita, i ma di siala sada anak sian tongatonga ni hutanta on, naung manjalo pasupasu pardongansaripeon di bagasan sadari on. Jadi di hamu hasuhuton nami, songon na somal taulahon, i ma anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga na tapatupa di tongatonga ni parsahutaonta. Molo anak mangoli, ba polok ma sipatupaon. Molo boru muli, ba ulos ma sipatupaon. Jadi apala di bagasan ombas on, i ma ianakhonta sian tongatonga ni parsahutaonta on, naung tangkas tahalashon marhite na manjalo pasupasu pardongansaripeon nasida sian bagas joro ni Tuhanta. Alani i di hamu hasuhuton nami, tulang nami. Dison, molo tung pe so singkop sude ro sian tongatonga ni hutanta on, mungkin angka halangan na denggan, halangan na uli ma. Alai sidohonon nami tu hamu hasuhuton nami, marhite na tahalashon di bagasan sadari on, i ma tulang naposo on naung tangkas manjalo pasupasu pardongansaripeon. Sai basa ma Tuhanta dipasahat pasupasuna tu nasida. Asa anggiat marhite tangiangta sian tongatonga ni parsahutaon, sai gabe ma nasida tu joloan ni ari on maranak marboru, laos tunganta sarimatua. Jadi dison na tulang, sian tongatonga ni parsahutaonta, nunga ro hamu. Aha ma sidohonon nami, i ma songon na hudok nangkin, di naung tangkas anggaran dasar, anggaran rumah tangga naung tapatupa di tongatonga ni parsahutaonta. Molo tung pe so sadia annon na tulang na boi tarpasahat sian parsahutaonta tu hamuna, anggiat ma hita mamasu Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on, sai tu sadana ma parpunguanta, i ma arisan naung tapatupa di hutanta Sidimpuan on. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, asa gambang sibalian ma inna tigatiga ni parlapo. Horas ma sian parsahutaonta na mangalean. Horas ma hamu hasuhuton nami di angka na manjalo. Mauliate ma tung tadokhon tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon do di hita pasupasu, mulai sian na mamungka ulaon on sahat tu na mangakhiri. Mauliate ma nang di hamuna saluhutna dongan sahuta nami, ala dilehon hamu do rohamuna tutu na rade na laho mangurupi hami di siala ni pamasumasuon ni anak nami. Mauliate ma di hamuna saluhutna. Jadi di natuatua, boasa urusan tuamu? Boasa na Tuhan masa masuk? Alasan aja ma dari kau di sohot. So sian naposo. Oh, i do na pada sada do tagi do sian. So. Lapatan ni do so. Ulos. Lapatanna, unang loas orang ni susah. Ulos, unang loas orang ni susah. Jadi tongon i pe annon. Ulos ni badan, ulos ni badan. Asa pas ma i, songon i natuatua. Karena ari na asa pas i. Nari do tagan. Hawat ma. Atau mau, mau, mau. mandok nunga boru ni raja ho. Nang pe songon i, alana pe tirtamu koto. Ma, to. Alai marhite ulaon, dong rumah tangga bere nami. Asa dohonon nami, asa barita ma pagabe tu ulaon sitadoan, ari ni bere nami on ma gabe, jala hut ma ho, siganjang umur ate pati tu. Ima tutu. Iboto hamu nang mana pita mate. I do tulang. Penanggung jawab ni umak, umak mondo. Jadi parjolo, unang sakati hamu umak muna on ate. Ate i do. Umak, ate, pesangku do on. Olo, ingot hamu hata ni tulang i, olo tulang i namu to. I do. Hamu do, parbahu, balga ma ho boru, biar nama itu. Ala guru tu sepatu rian. Jadi, sahat ulos on, sahat na uli. Dohonon nami tu hamu, ingot hamu me, sangap baen iboto on ate. Hamu angka berengku. Olo tulang nami. Marhite tangiang nami, paspaskuan ma hamu, biar nama itu tu salelengna. Asa martanda songon dolok, marsipatudu songon dalan. Nunga dibaen ulaon ho i tu ulaon na denggan di hami. Molo hami hulahulamu ibotom. Sisada tangiang dohot raja i hulahula Purba. Ima tutu tulang. Mauliate ma tutu tulang. Jala hita, jala hita tulang. Jadi, mauliate amang boru. Naeng pasahat ulos hami. Pinta nami tu na martua Debata. Anggiat parjumpangta dipasupasu Tuhan. Bere nami. Baen damang di hami. Gondang di na pasahat ulos holong. Damang. Tu si Baganding Tua. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Hasudungan ni rohangku, tung na sonang pingkiranku.